Rasulullah. Termasuk yang pertama, ariqul walidaini. Sidroe ureueng mi taduek bak rumoh mak tinggai, taduek bak rumoh ayah tinggai, tamu'ue bak tanoh ureueng syik hareukat. Tapi mak bèk lé tapeugah sibuleuen tiga, sithon tiga, kadang-kadang mi han tatem khauri keu keudeh. Tiep-tiep malam hantom pre, hampa keulat bintang bila malam tiada kubayang wajah dirimu. Meunan cit mawöt meuninggai teuh mi. Nyang meuninggai di bak peuet lé meutoe kurnia, mak han meuninggai di bak korona mandua. Tuha keu Tuhan uroe malam ibadah. Bahagia, nyoe umu mantong panyang bagi Allah, seumbahyang nyang ka tinggai gohlom tapeurumpok kada, dosa nyang cukup le mak ayah sekalian, gohlom tateumeung taubat nyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman daimaini ala habibillah. Sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man unzila fihil Qur'an linnas. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun habibul karim. Hadirin wal muslimin dan muslimat, sidang pendengar dakwah asoe syurga. Marilah ban bandum garisan puja ngon pujoe. Mari sama geutasanjung sajikan keuhadrat sidroe Po teu Allah nyang esa dan kuasa. Lé Allah nyang mudabbar dan mudabbir. Lé Allah mantong berkenan memberikan doa restu dan izin bagi geutanyoe bersama, sehingga lé geutanyoe nibak malam nyang sangat mulia nyoe ka troh talangkah bak teumpat nyang sangat jroh, yaitu di dalam komplek masjid rumoh Allah. Dalam tujuan dan maksud hana laén, untuk sama-sama tajak ikuti ceramah agama dalam rangka tasambot ataupun tapeurayeuk malam Isra dan Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beserta dengan tasambot saboh buleuen nyang sangat mulia, yakni yaitu buleuen suci Ramadan, nyang insya Allah hana treb lé siat treuk akan trok bak teumpat geutanyoe. Jamé Allah, jamé nyang sangat mulia. Talakée doa mi ayah sekalian, lé geutanyoe beudapat meureumpok deungon saboh buleuen nyang sangat mulia, yakni buleuen suci Ramadan. Selanjutnya hana tuwoe cit rahmat meutangke deungon saleuem sama-sama geutanyoe kirém di dalam lumueng Nabi nyang agong, Nabi nyang rayeuk di antara segala rasul-rasul nyang terdahulu. Droeneuh nyan sibagoe gurée peurtama di ateueh peurmukaan bumoe. Neupasoe iéleumé di dalam dada rasul, neupeuafai Al-Qur'an di dalam ulée Nabi Muhammad, sehingga beliau digelar sebagai Al-Qur'an berjalan. Droeneuh nyan nyang ka lheueh neucok umat manusia dari alam jahiliyah, neuba keupada alam nyang Islamiah. Droeneuh nyan nyang ka lheueh neurobah warna dunia dari warna nyang hitam dan kelabu, sehingga neumé keupada warna nyang indah nyang cukup berseri-seri nyang lagée rupa. Droeneuh nyan mi ayah sekalian cukup rayeuk jasa terhadap geutanyoe. Leubeh-leubeh jasa droeneuh nyan mi terhadap geutanyoe ureuëng kaum Hawa, ureuëng inong. Meu'ah-meu'ah tapeugah mak jaroe 12 di ateueh ulée, umi lôn ureuëng syik lôn nyang inong-inong. Geutanyoe mi bak watée nyan hana yum. Ureuëng inong yoh gohlom lahé Rasulullah hana makna. Ureuëng inong yoh gohlom lahé Nabi hana arti. Bahkan jikala lahé jipoh, jikoh takue udeb-udeb jitanom bak binéh padang pasi. Saboh seujarah mi membuktikan Saidina Umar aneuk droe geuh sendiri, aneuk cukup lagak, aneuk meuakhlak luar biasa, tapi rela neukoh takue neutanom udeb-udeb bak binéh padang pasi. Nyan dum yuem ureueng inong mi, yoh gohlom lahé Nabi Muhammad, yoh gohlom lahé Nabi Muhammad. Pajan ureueng inong ka meurasa hayeue, pajan ureueng inong ka meurasa bangga, pajan ureueng inong sudah bisa mencangklakkan dirinya. Na muphom cangklak mi? Ya, bahasa kamoe Aceh Pidie, cangklak teugeutée-geutée. Meurasa meuhayeue, meurasa hayeue ureueng inong, barosa ban lheueh lahé Rasul. Begitu lahé Nabi Muhammad, ureueng inong geuangkat deurajat lé Rasulullah. "An-nisa'u imadul bilad, fa iza saluhat, saluhatil bilad, fa iza fasadat, fasadatil bilad." Ureueng inong tameh nanggroe neupeugah lé Rasul. Ureueng inong tameh agama neupeugah lé Nabi. Gét ureueng inong gét nanggroe, gét ureueng inong gét agama. Lôn tanyong sikrek mi, ureueng inong gampông nyoe gét atawa brôk? Gét. Hom, ilôn pih teulat trok keunoe. Tapi nyang jeulaih gét droeneuh mi. Pakon neupeugah gét Teungku? Malam nyoe mak ka beubondong-bondong neujak deungoe dakwah keu nyan. Lôn tuan yakin mi banmandum malam nyoe yoh gohlom lôn baca doa, gohlom lôn bi saleuem teurakhir, meusaboh pih hana nyang woe keu nyan mak. Meuteukeudi na nyang woe gohlom abéh lôn peugah haba, nyan keu nyan beurati ureueng inong nyang brôk. Moga-moga mi ayah sekalian banmandum nyang ka troh keunoe, ureueng inong gét-gét, alhamdulillah. Begitu lahé Nabi Muhammad mi ayah sekalian, ureueng inong geuangkat deurajat lé Rasulullah dan geutanyoe ka teurarah udeb sama dengan mi ayah sekalian ka berpedoman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya hana tuwoe cit rahmat ma'as saleuem lom. Mari sama-sama geutanyoe kirim kepada al dan sahabat dan kepada ulama-ulama, baik ulama nyang ka awai neuwoe di sisi Allah maupun kepada ulama nyang mantong na sidroe dua sapat treuk di ateueh permukaan bumoe nyang fana nyang lagèe nyoe rupa. Mi lôn ureueng syik lôn ka sama-sama tamaklum dan tateupeue, tapatéh ataupun han, yakin atawa tidak, uroe nyoe abu tatong cara seumbahyang, uroe nyoe mak tatong cara meusuci, cara manoe dan sebagainya, tidak lain dan tak bukan merupakan ilmè para ulama. Sehingga Rasul neukheun lam saboh hadis, "Laulal ulama'u fid dunya lakanal insanu kal bahaim." Seukira lam saboh-saboh nanggroe, lam saboh-saboh wilayah, lé geutanyoe mi ka meurasa jiôh deungon ulama, lé geutanyoe ka meurasa jiôh deungon gurèe, ka meurasa jiôh deungon teungku, ka meurasa jiôh deungon dayah. Lam arti kata dayah teumpat peungajian le lam gampông. Tapi manusia mi ka meurasa niet nyang tem jak tuntut ilmè, nyang tem jak bak majlis taklim. Nyoe manusia nyang na lam nanggroe nyang neupeugah lé Rasul akan neupeuubah wujud lé Allah meunjadi binatang. Bukannya manusia yang jadi binatang, akan tetapi harkat dan martabat moral akhlaknya sudah seperti akhlaknya binatang. Lôn tuan yakin mi ayah sekalian bak malam nyoe, geutanyoe nyang ka troh keunoe banmandum mantong beurseumi ilmè agama di dalam dada teuh, mantong sayang that-that keu ulama, mantong cinta that-that keu agama Allah, sehingga bak malam nyoe mak ka rela tabah watèe, tacok keuseumpatan tapeuduek acara nyang cukup meriah, yakni menyambut malam suci Ramadan beserta dengan tapeuingat malam Isra dan Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, insya Allah siat treuk akan ulôn tuan sampaikan menurut ilmè nyang neupeusinggah lé Allah bak diri ulôn tuan. Selanjutnya hana tuwoe cit saleuem keutakziman wal ikraman daripada ulôn tuan. Yang pertama sekali kepada gurèe-gurèe nyang na bak teumpat nyoe, pimpinan dayah ataupun pimpinan balai pengajian, Abu Imum Syik, khatib masjid nyang sangat lôn tuan muliakan, nyang na bak teumpat nyang sangat mulia nyoe. Seandai jih neutanyong hai Teungku, pakon awai that saleuem keuhormatan droeneuh, saleuem keutakziman meusti neujok keu gurée. Bah beuranggaho mantong mak lôn tuan jak dakwah, awai that-that umi saleuem keutakziman lôn tuan keu gurée dilée lôn jok. Kareuna pakon mi rayeuk that-that jasa guru, le that-that jasa teungku keupada geutanyoe. Uroe nyoe mi ayah sekalian tatoh cara seumbahyang, tatoh cara meuwuzu, tatoh cara meusuci nyoe banmandum gurée lah nyang mengajarkan kita. Maka jih mi ayah sekalian, Allah neupeugah, lhée boh macam peukara lam donya mak, deungon tapandang-pandang mantong jeuet keu geupeuamphon desya lé Allah, deungon takalon-kalon mantong meurasa weueh, deungon takalon-kalon mantong mak meurasa sayang. Nyoe lhée boh macam peukara mi jeuet keu geupeuamphon desya lé Allah. Teumasok nyang peurtama, takalon wajah ulama. Takalon wajah gurée, takalon wajah ulama mi deungon meurasa seunang dan deungon meurasa sayang. Padum na le ka uroe nyoe mak takalon manusia sudah beurani melecehkan ulama. Padum na le ka uroe nyoe takalon mi bak Facebook, bak HP-HP bermacam-macam mak, ureuëng nyang peuleceh ulama. Tapi bak até tanyoe mi meurasa beunci. Sunggoh watée takalon gurée-gurée meurasa sayang, nyoe geutanyoe mi ka geupeuamphon desya lé Allah Taala, ka geupeuamphon desya lé Allah. Nyang peurtama, maka jih wajar bak diri lôn tuan bak malam nyoe, saleuem keutakziman lôn jok keu gurée dilée. Nyang keudua, Allah neupeugah, jeuet keu geupeuamphon desya lé Allah mi deungon tapandang-pandang Al-Qur'an. Nyoe mi leubeh-leubeh buleuen suci Ramadhan dua uroe treuk ka di hadapan geutanyoe. Tabaca Al-Qur'an deungon peunoh makna, tabaca Al-Qur'an mak deungon meuteurtib, deungon peunoh deungon tajwid, berirama. Nyoe mi ayah sekalian, seunang até tabaca Al-Qur'an, geutanyoe jeuet keu geupeuamphon desya lé Allah. Nyang keulhée saboh treuk, jeuet keu geupeuamphon desya lé Allah mi ayah sekalian, takalon wajah keudua-dua ureuëng syiek. Mantong neubi umu panyang mak, mantong neubi umu panyang ayah, meurasa sayang dan meurasa weueh teuhadab ureuëng syiek mi ayah sekalian. Teubayang dan teuingat keu jasa mak, keu jasa ayah. Nyoe geutanyoe mi jeuet keu geupeuamphon desya lé Allah. Lhée macam peukara lam donya Allah neupeugah, tapandang-pandang deungon peunoh seunang até, deungon peunoh kasih sayang, geutanyoe jeuet keu geupeuamphon desya lé Allah. Nyang keujeuet bak malam nyoe mak, saleuem keutakziman ulôn tuan khusus keu gurée-gurée nyang na bak teumpat nyoe. Selanjutnya hana tuwoe cit, yang mulia dan yang terhormat, saleuem nibak ulôn tuan keupada ureuëng tuha gampông, yakni Bapak Geuchik beserta deungon tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet dan tuha lapan nyang na bak teumpat nyang sangat mulia nyoe. Sehingga bak malam nyoe mi ayah sekalian, geutanyoe ka tameusapat keunoe, geutanyoe ka troh keunoe. Kon lah kareuna ria dan teukabô, tapi banmandum nyan taharab ridha nibak Allah Subhanahu wa Taala. Selanjutnya hana tuwoe cit sigoe treuk saleuem penghormatan nibak ulôn tuan yang mulia dan yang terhormat kepada Ketua Pemuda dan keu banmandum seluruh para aneuk muda gampông geutanyoe. Sehingga bak malam nyoe aneuk muda gampông geutanyoe mi nyang ka neupeuleumah keukompakan, nyang ka neupeudeuh persatuan, neuhias mimbar nyang cukup lagak, neupasang lampu keulap-keulip nyang cukup indah, neusewa sound system nyang cukup mantap, neupeuduek acara nyoe banmandum mak meutuwah, neuharab ridha nibak Allah Subhanahu wa Taala. Talakée doa mi, niet jroh aneuk muda gampông geutanyoe bak malam nyoe, niet jroh para remaja masjid nyang na bak teumpat geutanyoe malam nyoe, beumeutuléh, beumeugaréh lam buku malaikat, tidak lain dan tak bukan bukti cinta terhadap Nabi Muhammad, sayang kepada agama Allah. Amin ya rabbal alamin. Beujeuet keu amal singoh óh uroe kiamat. Sigoe treuk hana tuwoe saleuem penghormatan lôn tuan mi ayah sekalian, lôn kirém kepada kaum mak, kaum ayah, seluruh para tamu undangan, seluruh kepada ureuëng syiek-ureuëng syiek lôn tuan nyang ka neutinggai keuseunangan di rumoh, neujak bak teumpat nyoe deungon saboh tujuan mak, tajak peurayeuk, yaitu saboh malam nyang sangat mulia, yakni malam Isra dan Mi'raj. Alhamdulillah, bak malam nyoe mak ka troh teukeunoe. Tapi mi ayah sekalian, sigohlom teuleubeh panyang lôn tuan peugah haba, sigohlom teulanjô nibak ulôn tuan meututoe, awai dilée lôn lakée meu'ah. Seandai jih neutanyong hai Teungku, pakon awai that neulakée meu'ah, peue hai neudakwah kana jiôh that neujak? Jiôh lôn tuan beudôh mak, lôn gampông di Geumpang. Na tom neujak-jak mak di Geumpang? Gampông Leupi. Jadi lôn ék gunong, lôn treun gunong mi, sehingga bak malam nyoe insya Allah ka dapat bertatap wajah. Alhamdulillah mi ayah sekalian, lôn lakée meu'ah kon kareuna hék, lôn lakée meu'ah kon kareuna leulah. Lôn tinggai dayah mak di gampông, lôn tinggai murit beuet di gampông, mi bak malam nyoe lôn peunuhi undangan droeneuh. Tapi mi ayah sekalian, awai lôn lakée meu'ah kon nyan. Soe teu'oh lé kadang teuk, le-le haba nyang jiteubiet dari keurongkongan lôn tuan, na narit lôn tuan kadang mak nyang kureueng seunang bak neudeungoe. Soe teu'oh lé kadang teuk le-le haba lôn tuan nyang jeuet keu teupéh peurasaan umi ayah. Nyoe lôn tuan lakée meu'ah, beurek that meu'ah. Leubeh-leubeh payah tapeugah bah agama uroe nyoe mi, mangat bék teupéh pribadi ureuëng. Muphom jih meuseu meunoe, tapeugah teuntang bah seudeukah. Nyoe sikam pép-pép peureuté ureuëng kriet lam kawan. Tanyoe meuceukeut teuntang tôm aurat, sika beungéh peureuté ureuëng-ureuëng inong nyang galak pamer-pamer aurat. Tanyoe meuceukeut teuntang seumahyang beurjamaah, sika beungéh peureuté-peureuté ureuëng nyang beu seumahyang. Tanyoe peugah masalah meuupat, sika beungéh peureuté ureuëng nyang galak ba-ba fitnah haba lam gampông. Serba salah, kaya mi. Teuingat that-that lôn tuan mak kheun saboh pantôn jameun. Tapeugleh gunong hana mangat ngon rimueng, tapeugleh lueng hana mangat ngon meuruwa. Tacah peureudia trieng hana mangat ngon ceurapée, tacuku misée bang mupép-pép ma sidara. Nyan pakon mupép-pép trok rumoh teuk tatanyong bak ma dara droe maséng-maséng. Mi, leubeh-leubeh lôn tuan mak ureuëng Pidie. Soe teu'oh lé bahasa lôn tuan kadang gasa. Nyoe lôn lakée meu'ah. Na muphom mi bahasa lôn? Nyan, ilôn bahasa Aceh Pidie lôn pakai malam nyoe mak ayah sekalian. Teukeudi na nyang menyinggung perasaan droeneuh mi, lôn lakée meu'ah, beurayeuk that meu'ah. Keumpat mak. Nyang penting tanyoe nyang ka jiôh tabeudôh tajak. Dari rumoh tabeudôh tajak keunoe mi, taharap pahala nibak Allah. Saboh acara nyang cukup rayeuk tapeugét acara Isra Mi'raj beserta deungon tasambot buleuen suci Ramadhan nyang hana treb lé karab trok bak geutanyoe. Nyoe malam nyoe geutanyoe nyang ka trok keunoe rayeuk that-that geubri pahala lé Allah. Lagée neupeugah lam saboh kitab, sibarangkasoe mantong nyang digerak langkah, sibarangkasoe mantong nyang diayunkan kaki, dijak bak saboh teumpat deungon saboh tujuan geujak bak teumpat nyan geujak tuntut iéleumé, deungon saboh tujuan geujak bak teumpat nyan geujak deungoe haba naseuhat, deungon saboh tujuan geujak bak teumpat nyan geujak mita iéleumé, geujak beuet lagée malam nyoe. Nyoe tanyoe nyang ka trok keunoe mi, lam tieb-tieb saboh langkah tagrak bunoe, neuhitong pahala lé Allah seurasa-rasa sithon peubuet buet ibadah. Na le mak pahala. Na le pahala. Lagée tanyong-tanyong bak manyét lagoe mi. Na le pahala. Le. Muk, neupeugah lom lam kitab saboh treuk mi, sibarangkasoe mantong nyang digerak langkah, diayunkan kaki dijak bak saboh teumpat, nyoe lagée malam nyoe, leubeh-leubeh taduek bak masjid, lam rumoh Allah, di hadapan masjid nyang sangat geutanyoe cinta. Tujuan tajak keunoe mak tajak beuet, tajak tuntut iéleumé. Nyoe mi ayah sekalian, pahala geubri lé Allah keupada geutanyoe lagée ka lheueh tajak kunjong 1000 droe ureuëng nyang sakét-sakét. Nyoe pahala geubri malam nyoe keu geutanyoe mi, lagée ka lheueh tajak kunjong 1000 droe ureuëng nyang sakét-sakét. Na tom pernah neujak mak bak ureuëng sakét? Nah, kubuet mi bak ureuëng sakét. Pun jak pabéh ié teh. Adapun jak pabéh kueh ruti Unibis. Ladôm ureuëng mak geubeudôh dari rumoh geujak bak ureuëng sakét mi, jak seumajoh. Adapun jak peuyö ureuëng sakét. Lagée kak i sampéng rumoh lôn, saja geumeungui ngon lagak geuh, geujak bak ureuëng sakét. Trok keunan geuduek sampéng ureuëng sakét. Geutanyong peue sakét neuh kak? Geujaweueb hana mangat sagai badan ku. Sang-sang lagée-lagée ka keunong virus corona bak tuboh ku. Kheun kak nyan. Geutanyong ubat, teuh kukalon ubat nyan. Geupeudeuh deuh ubat, warna ijo, merah, kuneng, biru. Geujaweueb si krek lé kak, "Oh ma, hai kak meutuwah, sama that-that lagée sakét ureuëng sampé rumoh lôn, tapi gobnyan buklam tujoh ka meuninggai." Nyan, nyan tujuan mak tajak bak ureuëng sakét teungku, tajak peuyo ureuëng sakét hana meurumpok pahala. Bahkan ureuëng sakét mak keureukeb jaroe gaki, bagah-bagah meuninggai laju. Hana pahala. Ladôm mak geujak bak ureuëng sakét jak seumajoh. Trok bak ureuëng sakét, peue nyang geu-eu hawa geuh. Geukalon boh salak, boh salak meuheuet geuh. Boh apel, boh apel meuheuet geuh, leumpeu hawa geuh. Mi, meutuléh lam kitab, seumajoh dikeue ureuëng sakét huköm jih mukroh. Keumpat mi. Pakriban cit mangat le pahala geubri lé Allah tajak bak ureuëng sakét, paleng kureueng trok bak ureuëng sakét beutatem baca doa, beutatem baca doa. Na tom pernah baca mak doa neujak bak ureuëng sakét? Na, peue doa mi neukheun? Allahumma laka sumtu. Bereh. Meunyoe nyan doa baca bu sare habéh kuih. Nyan doa tueng puasa mak, Allahumma laka sumtu doa cok puasa. Pakriban cit mi ayah sekalian deungoe beugét doa jak bak ureuëng sakét mangat na pahala. Padum goe takheun mi 70 goe, hana le 70 goe. Kiban doa takheun. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ya, ni. 70 goe mak baca. Ureuëng sakét meutuwah nyan pih mi beugeudeumeungkheun cit doa nyan. Seandai jih ureuëng sakét nyan mak teungoh geubaca doa nyan, gobnyan meuninggai, nyoe ureuëng sakét nyan sunggoh geuhitong pahala lé Allah, ureuëng sakét nyan mak ka meurumpok pahala syahid. Nyang keujeuet han mudah-mudah meurumpok pahala syahid. Tanyoe malam nyoe nyang ka troh keunoe, gohlom teuntée teukeudi meuninggai meurumpok pahala syahid. Ureuëng nyang sakét geuteumeungkheun doa nyan mi teukeudi gobnyan meuninggai meurumpok pahala syahid. Ureuëng nyan ka geupeumulia lé Allah. Nyang keujeuet ureuëng-ureuëng nyang ka geupeumulia lé Allah teumasok ureuëng nyang meurumpok pahala syahid. Contoh tapeugah mi ayah sekalian, lam gampông sidroe ureuëng inong meulahirkan. Sabab ureuëng inong nyang meulahirkan, teukeudi ureuëng inong nyan meuninggai, aneuëk geuseulamat, ureuëng inong nyan geuhitong pahala lé Allah, meurumpok pahala, pakon meurumpok pahala syahid. Sabab buet meungandong bak ureuëng inong kon buet mudah kaya mi. Buet ureuëng inong meuhamil kon buet mudah. Buet ureuëng inong meuhamil cukup hék mi ayah sekalian, dari sibuleuen dua lhée geunab keu 9 buleuen. Kadang-kadang mak watée neumeulahirkan nyawöng neupeutaroh. Teukeudi ureuëng inong nyan mak geumeulahé, gobnyan meuninggai, aneuëk geuseulamat. Nyoe ureuëng inong nyan mak geuhitong pahala lé Allah, neupeumulia lé Allah, meurumpok pahala syahid. Mi, na peureulée Abu Bagah meurumpok pahala syahid? Peureulée. Trok rumoh neumupakat ngon Abu Sinyak deuk. Abu wih, nyoe keue kali nyoe bék lé tameuhamil 4 thon saboh. Padum sithon kheun Abu wih, tailah daya, sithon beulahé dua aneuk miet. Geutanyong lé Abu Sinyak, "Peue le that, mangat bagah syahid ku. Teukeudi meuninggai ku bagah meurumpok pahala syahid, lôn ureuëng peumulia lé Allah. Droeneuh bagah meurumpok peurumoh laén, ngai mi." Nyan meurumpok pahala syahid. Nyang keujeuet mi ayah sekalian, pakon mak meunan geupeumulia lé Allah ureuëng nyang peukheun meulahirkan, sabab buet meungandong kon buet mudah. Nyang keujeuet beungéh that-that Nabi Muhammad mak seandai jih aneuëk-aneuëk mi jeuet keu aneuëk durhaka. Rasul neupeugah, "Man lam yura wajhihi bi salasatin," uroe kiamat singoh lhée boh bagoe manusia. Nyang nyak neudeungoe beugét. Uroe kiamat neupeugah lé Nabi singoh lhée boh bagoe manusia. Jangankan meurumpok syafaah Nabi, jangankan meurumpok kasih sayang Rasul, bahkan kalon wajah Nabi mantong geupeuhareuem. Lhée boh bagoe manusia mak uroe kiamat singoh nyang hareuem kalon wajah Rasulullah, teumasok nyang peurtama, ariqul walidaini, sidroe aneuëk nyang durhaka teuhadab keudua-dua ureuëng syik. Aneuëk-aneuëk nyang peusakét até ureuëng syik, aneuëk-aneuëk nyang hana teuingat keu jasa mak, yoh ubeut babah mantong leumie, yoh bayi geupéh bu lé ureuëng syik, geupeuab lam babah. Adak pih tamoe taklik takuwa-kuwa mi ayah sekalian, ureuëng syik neuharab aneuëk beubagah rayeuk. Seandai jih bak saboh masa aneuëk sakét, bak saboh uroe, bak saboh malam aneuëk seu-ie. Nyoe peurasaan ureuëng syiek mak cukôp meurasa weueh keu aneuëk. Adak jeuet sakét nyang na bak aneuëk geulheueh geupeuduek bak tuboh ureuëng syiek. Nyoe dum mak ureuëng syiek sayang keu aneuëk, ya. Beungéh that-that Nabi Muhammad keu sidroe-droe aneuëk nyang durhaka teuhadab keudua-dua ureuëng syiek. Nyan leubeh-leubeh mak ukeue buleuen suci Ramadhan. Kami, ladôm ureuëng seunang meurumpok ngon Ramadhan, Teungku, kon nyang ibadat peucit meurumpok tamah-tamah kueh. Macam kueh dum lam buleuen suci Ramadhan. Ladôm na inan tatanda aneuëk sayang keu ureuëng syiek. Ladôm aneuëk, mi ayah sekalian, geubloe kueh lam rumoh tangga cukôp jai. Seumeuntara, mi ayah sekalian, kueh nyang tinggai nyan mak nyang meutuwah singoh manok nyang pajoh di likot moh. Tapi ureuëng syiek di rumoh kadang-kadang, mi ayah sekalian, jangankan tumon bu nyang mangat-mangat, kadang, mi ayah sekalian, meu-ie putéh rab hana geubuka puasa. Na aneuëk kadang-kadang mak hana teuingat keu jasa ureuëng syiek, hana roh geujak jok makanan meusikrek dua keu ureuëng syiek. Teumasok geukira aneuëk nyang durhaka. Uroe nyoe mi taduek bak rumoh mak tinggai, taduek bak rumoh ayah tinggai, tameu-ueh bak tanoh ureuëng syiek hareukat, tameublang, tameuglé bak teumpat ureuëng syiek tinggai, bak ureuëng syiek wariskan pusaka keu geutanyoe. Tapi mak bék lé tapeugah sibuleuen sigoe, sithon sigoe, kadang-kadang mi han tatem khauri keu ureuëng syiek. Bék lé tapeugah sigoe Jumat sigoe takirém pahala keu ureuëng syiek, mi ayah sekalian. Sigoe minggu sigoe kadang-kadang, mi ayah sekalian, rab tuwoe bak takirém pahala samadiah keu ureuëng syiek. Nyoe teumasok geukira aneuëk-aneuëk nyang durhaka. Sikureueng buleuen mak poma geumeungandong cukôp that hék mi bak neumeulahirkan. Keunan mak ikheun-kheun. Sikureueng buleuen poma meungandong, udeb meusarong deurita, geuhayôn doda geudoh di hayôn, geuum ngon geucom aneuëk nda sayang, biet sayang geutimang geumanja. Óh rayeuk sinyak kheun malah seunang, malah peurunyam até ma. Susu nyang mak jok tuba balasan, udeb dum malah durhaka sayang, biet sayang racôn nyang mak rasa sayang, biet sayang racôn nyang mak rasa. Emi, inan mak jeuet keu beungéh Nabi keu aneuëk-aneuëk nyang durhaka. Nyang keujeuet aneuëk-aneuëk nyang durhaka uroe kiamat singoh. Jangankan syafaat lôn neupeugah lé Rasul, jangankan kasih sayang lôn neupeugah lé Nabi, ureuëng nyan hareuem kalon wajah Nabi. Nyang peurtama, ariqul walidaini. Aneuëk-aneuëk nyang durhaka teuhadab keudua-dua ureuëng syiek. Nyang keudua, Nabi neupeugah, manusia-manusia nyang hareuem kalon wajah Nabi, yaitu ureuëng-ureuëng nyang deuh geudeungoe ureuëng meuseulaweuet, tapi han geutem angkat lidah, tapi han geutem ikot meuseulaweuet meusigoe-sigoe deungon ureuëng nyang meuseulaweuet. Sama deungon mi, ureuëng nyang beu-o meuseulaweuet, uroe kiamat singoh han meurumpok kalon wajah na, ureuëng-ureuëng nyang beu-o meuseulaweuet han meurumpok kalon wajah Nabi. Nyoe hana treb lé mi, karab buleuen suci Ramadhan. Karab tadeungoe lom bak meuseujid, "Subhanal Malikil Ma'bud, Subhanal Malikil Maujud, Subhanal Malikil Hayyil ladzi la yanamu wa la yafutu abada." Amin. Nyan ureuëng meuseulaweuet, ureuëng nyang jeumet-jeumet meuseulaweuet, nyoe keuh nyoe mak ureuëng nyang awai meurumpok ngon Nabi. Nyang Rasulullah neupeugah mi bak saboh malam, Nabi Muhammad neuéh di sampéng peurumoh, di sampéng Aisyah. Nabi neukheun bak peurumoh, "Wahai peurumoh lôn Aisyah, meunyoe gata dang-dang teungeut mangat meurumpok pahala umrah, meunyoe gata dang-dang teungeut mangat meurumpok pahala haji nyang mabrur, wahai peurumoh lôn, takheun gata siat lhée goe trok subhanallah." Peue teuma geuyue kheun mi? Lhée goe trok subhanallah. Nyang keujeuet mi ayah sekalian, dang-dang teungeut mangat meurumpok pahala ureuëng umrah, mangat meurumpok pahala haji nyang mabrur, Rasulullah neupeugah, paleng kureueng dang-dang teungeut beutateumeung kheun lhée goe trok. Sapeue? Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Lhée goe trok sapeue mantong tateumeung kheun mi, insya Allah pahala haji nyang mabrur, pahala ureuëng umrah mak ka geubi keupada geutanyoe. Ka ya mi? Na tom neukheun-kheun mak? Na, alhamdulillah. Pahala nyang keudua Nabi neupeugah, "Wahai peurumoh lôn, dang-dang gata teungeut, dang-dang gata teupet mata, dang-dang gata taistirahat, nyoe beutatem kheun siat lhée goe trok, mangat gata meurumpok pahala ureuëng khatam Al-Qur'an, takheun siat lhée goe trok, yaitu surat Al-Ikhlas." Nan turi mi surat Al-Ikhlas, yaitu Qul huwallahu ahad. Lhée goe trok mak takheun Qul huwallahu ahad geubi pahala lé Allah lhée goe ureuëng khatam Al-Qur'an. Dang-dang teungeut. Nyang keulhée Rasulullah neupeugah, "Wahai peurumoh lôn, mangat gata singoh awai meurumpok ngon lôn, mangat gata singoh nyang paleng awai meurumpok syafaatku," kata Rasulullah. "Dang-dang teungeut gata beutateumeung kheun siat lhée goe trok seulaweuet keu lôn, yaitu, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad." Lhée goe trok mantong mak beutateumeung kheun sabe sigohlom, yaitu sigohlom taistirahat. Rasulullah neupeugah, ureuëng nyang singoh nyang paleng awai meurumpok deungon Nabi óh uroe kiamat. Meunyoe tatem mi, meunyoe tatem kheun, adak beurangkapat mantong pih mak seumpat tameuseulaweuet. Ya lé. Rayeuk that-that mi fadilah seulaweuet. Teuingat lôn tuan Abu saboh seujarah paneuk. Yoh masa Khalifah Saidina Umar. Yoh masa Khalifah Saidina Umar sidroe ureuëng kaya. Ureuëng kaya nyan mak cukôp jeumat geumeuseulaweuet. Keuleubihan geubri lé Allah bak ureuëng kaya nyan jeumat geumeuseulaweuet. Tapi na saboh keukurangan geubri lé Allah bak ureuëng kaya nyan, cuman sipeue sagai, ureuëng kaya nyan brok akai. Nyang neueu mi, yoh masa Khalifah Saidina Umar, sidroe ureuëng kaya keuleubihan geubri lé Allah jeumat geumeuseulaweuet, keukurangan gobnyan geubri lé Allah akai geuh brok. Dub na brok akai mi, hana neupeugah panyang lam kitab, nyang peureulée peugah mak, ureuëng kaya nyan brok akai. Yoh masa Khalifah Saidina, tapi jameun nyoe mak jameun ka akhé, takalon bak umat Rasulullah. Kon ureuëng kaya lé nyang brok akai, ureuëng gasien dum nyang brok akai, kan mi? Di gampông nyoe na ureuëng gasien nyang brok akai? Ladôm na goh mak, nan turi lé ureuëng brok akai, gob puwoe keulokaih, gob nyang tiju. Keunan ladôm. Ban geukalon gob puwoe keulokaih, deungkui likot moto Chevrolet teumi, nyang ka geusok dada. Geuduek bak sagoe tanyong lé lakoe geuh, pakon leupie that gata tiju, geuh pakon tiju, ureuëng sampoe rumoh ka puwoe keulokaih. Dua boh pintoe lom pakri lôn tan sapeue na. Nyan geukheun mak ureuëng brok. Gob trok linto aneuk, gob nyan han deungoe. Gob peugöt traih rumoh, gob nyan payah pok tembok. Gob bloe honda barô, gob nyang meuninggai. Nyan geukheun ureuëng SM, ureuëng SMS. Senang melihat orang lain susah, susah melihat orang lain Nang. Bèk peubrok akai mi, beugöt bacut akai. Gob bloe keulokaih, tanyoe beuseunang. Paleng kureueng kadang cèt uroe cukôp seuuem tacukèh ureuëng sampoe rumoh, ka bi éh batèe sineuk, that seuuem tuboh bu. Kaya ni, ka bi sineuk, sineuk mam nyang brok akai mak, pane jak bi. Nyang keujeuet mi ayah sekalian, bèk brok akai, beugöt akhlak. Nyan di antara laén Nabi neupeugah bak peurumoh geuh meunoe, meunyoe peureulèe gata lam kubu na ngon, meunyoe peureulèe gata di blang padang mahsyar na rakan-rakan gata ngon masyarakat lam gampông, di donya bèk paki-paki. Ni. Paleng kureueng singoh mak watèe di alam kubu, watèe geutanyong lé malaikat, "Wa ma ikhwanuka?" teuh syedara gata. Man meunyoe dalée tampake lam gampông Teungku, pat meurumpok syara teuh singoh. Hana teuturi peugah, muslimin muslimat, nyan kon syara lôn. Ka geupoh lé malaikat, teuh. Nyang keujeuet beugét akhlak, beugét akai paléng kureueng, ya, ayah sekalian. Bék brok-brok akai. Ini, yoh masa Khalifah Saidina Umar, ureuëng kaya. Gobnyan jeuet meuseulaweuet, tapi gobnyan brok akai. Bak saboh uroe, mi ayah sekalian, ureuëng kaya nyoe sakét. Watée gobnyan sakét, sakét nyang brat, sakét nyang na daa, yaitu sakét nyang keuneuk meuninggai. Rupanya, mi ayah sekalian, yoh masa gobnyan teuga ureuëng kaya nyan geumeuseulaweuet hana pré mi. Ho nyang geujak geumeuseulaweuet, pat nyang geuduek geumeuseulaweuet. Gob kadang-kadang ipeugah haba ini itu, gajah guda imprak embong keurôi, gobnyan teutab geumeuseulaweuet. Tapi mi watée gobnyan sakét, ureuëng kaya bunoe sakét, ka teuéh lam tika. Watée ureuëng kaya nyan sakét teuéh lam tika Teungku, ubena aneuëk-aneuëk geuh bandum geuduek di sampéng. Keuluwarga teutangga lingka bandum duek di sampéng, peurumoh nyang cukup geusayang pih duek di sampéng. Watée geuduek di sampéng, mi ayah sekalian, tiba-tiba neukalon lé peurumoh geuh ucong wajah ureuëng kaya nyan. Watée geukalon ucong wajah lakoe geuh mak nyang meutuwah, pada awai jih linto geuh cukup lagak, cukup tari, cukup ganteng, wajah geuh meumak-mak beuseri-seri. Tiba-tiba ka geuubah lé Allah Taala meunjadi wajah geuh cukup suram, ka neucok keugantengan lé Allah, yaitu muka ureuëng kaya nyan ka meunjadi hitam. Dub na ukoran hitam mak, meuáh-meuáh tapeugah, ngon adang kanan itam muka ureuëng kaya nyan bunoe. Watée ka itam muka, mi meuteukeujot treuk peurumoh geuklik geumoe peurumoh geuh ubé raya. Watée ka geumoe peurumoh geuh mak dikalon lé aneuëk, mak pakon neumoe dikheun lé aneuëk. Kiban lôn moe aneuëk meutuwah, takalon wajah ayah gata, kiban ka itam hana lagak geuh lé. Meuteukeudi meuninggai ayah gata, meuninggai linto lôn meunan lam keuadaan itam muka, malée that geutanyoe ngon ureuëng gampông, malée that geutanyoe ngon teutangga lingka. Gob akan dikheun bandum peue ipeugét lé ayah gata yoh masa udeb, sehingga watée gobnyan meuninggai itam muka, malée that-that keuturonan tanyoe. Aneuëk jikalon mak wajah ureuëng syik pulak ka itam, jimoe aneuëk banmandum jimoe. Watée ka abéh meumoe-moe mak, ureuëng kaya nyang sakét bunoe geubleuet. Watée geubleuet geukheun bak peurumoh geuh, "Wahai peurumoh lôn, pakon gata tamoe? Wahai aneuëk lôn, pakon gata taklik? Peue hana sayang teuh lé keu lôn? Barô padub-padub uroe lôn sakét, pakon hana sayang teuh lé? Padahai cukup jai lôn keubah hareuta keu awak gata nyang tinggai teukeudi lôn meuninggai." Peurumoh geujaweueb, "Cut bang, kamoe moe kon gara-gara hana sayang lé keu droeneuh, tapi kamoe moe meurasa weueh keu droeneuh, cut bang." "Pakon weueh neuh keu lôn?" geutanyong. "I muka droeneuh nyang paleng lagak nyoe uroe nyoe ka neuubah beuntuk lé Allah meunjadi hitam. Nyan keunyan kamoe moe, wahai cut bang." Rupanya geukheun lé lakoe geuh, "Beutôi muka lôn itam?" "Beutôi, cut bang." Geubeudôh geuduek, geukheun sikrek, "Ya Allah, lôn ho nyang lôn jak lôn meuseulaweuet. Pat nyang lôn duek lôn meuseulaweuet, pat nyang lôn dong lôn baca seulaweuet. Lôn deungoe-deungoe, lôn jak bak ceuramah mulod, ureuëng dakwah neupeugah rayeuk that-that fadilah seulaweuet. Rayeuk that-that fadilah meuseulaweuet keu Nabi. Tapi lôn nyoe keuneuk meuninggai. Tapi lôn nyoe keuneuk woe bak Allah. Ék teuga, ya Allah, neupeuhitam muka lôn. Malée that-that keuturonan lôn singoh, ya Allah, teukeudi lôn meuninggai lam keuadaan itam muka. Meunyoe nyan, ya Allah, Muhammad nyan ureuëng leubeh. Meunyoe nyan, ya Allah, pahala meuseulaweuet cukup rayeuk. Neubi, ya Allah, neupeugadôh hitam muka lôn, ya Allah." Nyan neuemi. Bak watée nyan mak Allah Taala neuutus sidroe malaikat Jibril. Treun lé gata siat, peurupa lé gata keu saboh cicém. Tapot lé gata siat muka ureuëng kaya nyang teungoh sakét nyan. Sampai-sampai diteubiet bak babah ureuëng kaya nyan, na kheueh hana hebat pahala seulaweuet, hana rayeuk, yaitu keuleubehan Nabi Muhammad. Padahai ureuëng kaya nyan masa udeb hana tom pré geumeuseulaweuet. Beudôh lé gata siat, pot siat wajah ureuëng kaya nyan, peulagak keumbali lagée asai mula. Woe bak Allah ureuëng kaya bunoe mak lam keuadaan muka geuh meucahya-cahya. Hana deungoe lé, mi, ya? Nyan leubeh-leubeh lewat nyoe mak deungoe diisukan peunyakét corona, kan? Nyan na nyang keunong sakét corona mak inoe. Nyan teukeudi na taeu mak geubeudôh ya, oh. Ai mi, meunyo peureulée mak beugadôh peunyakét nyan bubek trok bak geutanyoe mak deungon tameuseulaweuet, kaya mi. Man nyang seumpat hanjeuet peugöt keuramaian, meuseu hanjeuet tajak bak dakwah, hanjeuet taseumayang jeumaáh, meuseu ka sapat-sapat ngon ayah. Nyoe hai lap lakée demi, nyoe bandum-bandum si isu hana-hana beutôi keu mak meutuah. Nyang nyoe, mi ayah sekalian, tanyoe buet teuntang ibadat, sebab peuet boh rahsia Allah hantom pernah neupeudeuh bak manusia. Peuet boh rahsia Allah, Teungku, hantom pernah neupeudeuh bak manusia. Langkah, rezeki, peuteumon mawöt. Nyoe mak langkah ka lheueh geuatô lé Allah. Lôn mi bak malam nyoe geuutus lé Allah untuk jak keunoe. Neukheundak lé Allah Taala mak untuk trok langkah keunoe, maka jih lôn mi trok keunoe malam nyoe. Óh lheueh nyan, rezeki pih meunan mak meutuah. Nyan seandai jih tanyoe rezeki bak meutani, adak pih tameukat mak di kota hana mudah rezeki. Nyang rezeki tanyoe cit tok bak meutani, nyan meunan keundak Allah Taala, ka meunan mak. Meunan cit peuteumon deuh. Kadang-kadang mak tameucinta keunoe, tameucinta keudeh, Teungku, nyang peuteumon tanyoe mi di sampéng rumoh deuh. Kayém mi meutuah kan? Hana arti dak takirém SMS keunoe, takirém SMS keudeh. Tiep-tiep malam hantom preh, hampa kulihat bintang bila malam, tiada kubayang wajah dirimu, Dek Nur, walaupun sejenak saja. Ladôm keunoe mak peugöt pantôn lom, roti martabak di dalam piring, indah terhidang di atas meja. Jikalau malam, Dek Nur, kupeluk guling, suara kambing kupikir gata. Kan, ya? Abéh SMS andeuh hana meudumna lé, pih mi ayah sekalian. Tapi nyang peuteumon geukeundak lé Allah Taala di sampéng rumoh, nyan keuh nyan mak peuteumon geutanyoe. Kayém mi. Meunan cit mawöt, meuninggai teuh mi. Nyang meuninggai teuh bak ipok lé meuto kurnia mak, han meuninggai teuh bak corona mak meutuah. Neupatéh lôn. Meunyo meuninggai teuh mi ayah sekalian, kadang-kadang rhek cong bak kayée, Teungku, han meuninggai bak traih meuseujid, teutap rhek cong kayée meuninggai. Nyang keujeuet mak ayah sekalian, i gampông tanyoe mak si gampông tauhid meutasawuf, peue dak peugah nyang kayém mi? Bèk ya mak nyang diisu-isukan meunan tanyoe. Lam donya mak meutuah, ibadat bèk sagai tuwoe-tuwoe. Nyan keuh nyang sagai tugaih deuh. Meunyo seumpat hanjeuet tapeugöt keuramaian, lagèe meureubahagia, lagèe cuntoh, nyoe ka peuprian nyoe sikula. Guru ijak sikula. Nyang maté guru, Teungku, tinggai aneuk miet, kupeue lom singoh, ka meunan. Nyang keujeuet mi ayah sekalian, tapi lôn buet teutap hana lôn peupré mak. Na nyang peugah meunoe, Teungku, hanjeuet meu'ah-meu'ah ngon aneuk miet peugah. Nyang meu'ah ngon aneuk miet teuka peunyakét teuh, hana nyang nyan. Cukôp gura tapeugah dum. Ya mi watèe woe u rumoh teutap meu'ah mak ngon suami. Nyan mak ayah sekalian, nyang keujeuet mi beuna tadong bak haki, peuet boh rahsia Allah Taala hantom pernah neupeudeuh. Langkah, rezeki, peuteumon mawöt, nyan banmandum mak meutuah rahsia Allah. Nyoe mi bak malam nyoe, tanyoe nyang ka troh keunoe mak, rayeuk geubri pahala lé Allah. Pakon? Nyan lagèe ka lheueh takunjung siribèe droe ureueng nyang sakét, kareuna mi tujuan tajak keunoe malam nyoe, tajak tuntut ileumèe, tajak beuet. Nyang peurtama, ureueng nyang meurumpok pahala syahid, yaitu ureueng inong nyang meulahirkan. Nyang keudua, ureueng nyang neupeumulia lé Allah, teumasok mi ayah sekalian, ureueng nyang, peue kheun, meuninggai lam ie, buhuk lam laôt, rhot lam krueng, jimè lé ie raya. Lagèe cuntoh akhé thôn 2004 geubri musibah tsunami lé Allah. Ureueng nyang, peue kheun, buhuk lam laôt, anyôt lam krueng, jimè lé ie raya, ureueng nyan mak ureueng geupeumulia lé Allah, ka meurumpok pahala. Nyang keujeuet seandai jih mi akhé thôn 2004 watèe geubri musibah lé Allah, peue kheun, leubeh-leubeh musibah tsunami, teujadi di ateueh keuluwarga geutanyoe, teujadi di ateueh aneuk teuh, teujadi di ateueh meunintèe teuh, di ateueh cucoe teuh hana lé kadang ka geucok pulang lé Allah. Ikhlaskan saja mak, geusok dada mi ayah sekalian. Ureueng nyan ka geupeumulia lé Allah, ka meurumpok pahala syahid. Adak pih hana meurumpok kubu, adak pih hana meurumpok manyét, ureueng nyan mak ka geupeumulia lé Allah. Na teuingat mak akhé thôn 2008, ureueng Tangse, ureueng gampông lôn mak di Aceh Pidie, meurumpok manyét mi nyang pat jiteunom Aceh Jaya. Padahai ureueng di Tangse, umi ayah sekalian, padum boh gunong, dek na laôt mak meulingkeue, dok na jiôh krueng, umi ayah sekalian, nyang pat jiteunom meurumpok manyét. Watèe meurumpok seolah-olah tungkée meureubahagia, kon ureueng anyôt mantong utoh lagak that-that neubi lé Allah. Ureueng nyan mak ureueng geupeumulia lé Allah. Ureueng nyang ka meurumpok pahala syahid. Na peureulèe mak bubagaih meurumpok pahala syahid? Peureulèe. Na krueng sapo-sapo di rumoh? Mon na, singoh teutrok rumoh Teungku lam krueng neugroe. Soe-soe lé kadang jadeh meuninggai meurumpok pahala syahid, ya mi. Nyang keujeuet mak beudôh ureueng nyang anyôt lam krueng, buhuk lam ie, ureueng nyang ka peumulia lé Allah, meurumpok pahala syahid. Nyang keulhèe teumasok ureueng nyang meurumpok pahala syahid, mi ayah sekalian, ureueng nyang tutong, tutong rumoh, tutong toko, tutong keudè, hana meurumpok seulamat droe geuh. Gobnyan pula ikut tutong. Seandai jih teujadi di ateueh keuluwarga geutanyoe, ikhlaskan saja, ureueng nyan mak ka geupeumulia lé Allah meurumpok pahala syahid. Teumasok meutuléh lam kitab mi, ureueng nyang keunong aniaya buet gob. Meuseu na sidroe ureueng mak gara-gara dipeusihé buet gob, gara-gara diboh doa brok buet gob, gobnyan meuninggai, gobnyan mak meuninggai, geubi pahala syahid lé Allah. Seandai jih teujadi di ateueh keuluwarga geutanyoe, ikhlaskan saja, ureueng nyan mi ka meurumpok pahala syahid. Kadang na ureueng brok akai lam gampông meuseu kaya mi, ijak cok saboh boh kruet, ijak tiek lam mon tanyoe. Bak tamanoe-manoe ngon ié mon nyan mak gatai tuboh teuh, trok bak ayat meukura punggong meuseu kan. Sithon geugaru-garu punggong teungku meuninggai. Nyoe mak teukeudi meuninggai gara-gara buet gob peukeunong teungku, nyoe geutanyoe mak ka geupeumulia lé Allah, ka meurumpok pahala syahid. Nyang troh-troh keunoe malam nyoe mi na nyang kura-kura punggong? Hana, muléh-muléh mandum ya. Taeu mak nyang awai-awai ureueng mandum nyang berarti punggong tanggai paih. Alhamdulillah, talakée doa teungku bandum paih mi. Nyan keuh nyan mak ureueng ka geupeumulia lé Allah. Teumasok mi ayah sekalian ureueng nyang ka geupeumulia lé Allah, ureueng nyang bendung cinta. Sidroe aneuk dara meuseu mi, galak keu sidroe aneuk muda. Galak keu sidroe aneuk muda, teungku hai dijak peugah-peugah bak gob. Ipeutheun keudroe. Galak cit kubra galak, ayo ma kubra galak keu Bang Dullah gampông nyoe, kubra ganteng. Na Bang Dullah mai gampông nyoe. Peugah. Kuméh mantong cukôp rapi ni bila Allah. Lalat mantong bak mieng beureuséh lagée lalat amin dan macam tu. Lheuh pajan kirém saleuem keu lôn nyoe, kirém saleuem kutueng ju keudeh. Tapi hana kirém-kirém saleuem. Ipeutheun i dara nyang bai beutôi-beutôi teungku brok meuninggai. Nyang i dara nyang meurumpok pahala syahid. Meunan cit sidroe aneuk muda galak meuseu keu sidroe aneuk dara, kubra galak ai. Ai pike sagai, "Po ya Allah, watée ku eu si Halimah watée ijak bak jalan. Watée di hayat keuieng beureuséh lagée meuruwa ék trieng. Nyang kukirém saleuem saboh lé ék tem keuneuk cok keu peurumoh lé ék tem ngon lôn." Tapi hana peugah-peugah bak gob mak. Bai tiep-tiep jaroe ateueh adoe watée malam teungku, pam meuninggai sagam nyan. Jih meurumpok pahala syahid. Pakon mi ayah sekalian ureueng nyang bendung cinta. Nyoe mi ayah sekalian, tanyoe nyang ka troh keunoe malam nyoe, rayeuk that-that mak geubi pahala lé Allah. Leubeh-leubeh mi, tajak sambot saboh buleuen nyang cukup rayeuk insya Allah ka trok bak geutanyoe, yaitu buleuen suci Ramadan. Nyang keudua, mak meutuwah, tema bak malam nyoe teungku, tajak peringati yaitu malam Isra dan Mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi mi ayah sekalian neupeuék lé Allah keudeh u langét deungon saboh tujuan hana laén dan tak bukan, jak tueng seumbahyang limong boh watée keu geutanyoe dum, keu geutanyoe dum na. Nyang keujeuet mak seumayang nyang neucok lé Rasulullah mi kon pura-pura, kon wayang-wayang. Rayeuk that-that mak desya ureueng nyang tinggai seumayang. Rayeuk that-that desya teungku ureueng-ureueng nyang hana seumayang. Sampai-sampai lam saboh kitab meutuléh mi, saboh watée tatinggai seumayang lam keuadaan taseungaja, nyoe uroe kiamat singoh payah ta-arong laôt neuraka seulama 4000 thon. Neudeungoe beugét mak meutuwah. Mi saboh watée tatinggai seumayang lam keuadaan taseungaja, uroe kiamat singoh payah ta-arong laôt neuraka seulama 4000 thon. Seumeuntara thon akhirat han saban ngon thon donya. Sithon di akhirat teurdiri pada 4000 buleuen. Sibuleuen di akhirat teurdiri pada 4000 uroe. Siuroe di akhirat mak singoh saban lagée sithon umu donya. Aci neubandeng mak siat, saboh watée tatinggai seumayang uroe kiamat singoh payah ta-arong laôt neuraka seulama 4000 thon. Han ék soe hadapi mi. Nyang keujeuet salah saboh mak desya nyang paleng rayeuk adalah desya tinggai seumbahyang. Mi lam kitab Tanbihul Ghafilin neupeugah, saboh watée tatinggai seumayang, saboh nan geutanyoe meutuléh bak pintoe neuraka Jahannam. Dua boh watée tinggai seumayang, dua boh nan geutanyoe meutuléh bak pintoe neuraka Jahannam. Lhée boh watée tatinggai seumayang, lhée boh nan geutanyoe meutuléh bak pintoe neuraka Jahannam. Si teupuk dada siat, si tanyong bak droe keudroe, "Ya Allah, meunyoe dum nan siksa bagi ureuëng nyang tinggai seumayang singoh, ya Allah, pakri lôn cukôp jai ka lôn tinggai seumayang, ya Allah? Pakri Pakri lôn, ya Allah, cukup le ka lôn sia-sia watée seumayang, ya Allah. Meunyoe meunan mi, payah takheun mantong alhamdulillah. Pakon takheun alhamdulillah, mak? Mantong geubi umu panyang lé Allah untuk tataubat, untuk tapeubuet seumayang nyang akan ukeue, nyang seumayang nyang tinggai nyan, umi ayah sekalian, beutatem kaza. Na tom kaza-kaza mak seumayang. Seumayang nyang ka tinggai teungku saboh neukaza seumayang, saboh nan teugeuli bak pintoe nuraka jahanam. Dua boh takaza seumayang umi, dua boh geulhi nan bak pintoe nuraka jahanam. Lhée boh watée tatinggai seumayang, takaza seumayang mi, lhée boh nan teuh lhi bak pintoe nuraka jahanam. Nyang keujeuet mak meutuah payah takheun alhamdulillah, tanyoe mi mantong geubi umu panyang lé Allah Taala. Mantong geubi umu panyang mi, talakée doa mak, beumeureumpok dua uroe treuk deungon buleuen suci Ramadan. Dang-dang tabeudôh sawoe. Nyan kan mi, tawoe bak taraweh dang-dang teungeut mak tatuek ie seumayang. Takaza seumayang dua boh. Keupeue mak meutuah? Mangat lhi teuh nan bak babah pintoe nuraka jahanam. Sangat mulia mak meutuah ureuëng-ureuëng nyang beuribadat di sisi Allah. Tanyoe manusia mak. Hana meusaboh manusia teungku nyang hana meudosa. Tanyoe manusia teungku, hana meusaboh manusia nyang hana meusalah ngon Allah. Nabi neukheun lam saboh hadis, "Kullu bani Adama khata'un, wa khairul khata'ina tawwabun." Tiep-tiep aneuëk Adam pernah melaksanakan kesalahan. Tiep-tiep aneuëk Adam, umi hamba Allah Taala, banmandum pernah salah ngon Allah. Hana meusaboh manusia mak nyang hana meusalah. Mi nyang deungoe, lôn nyang peugah, banmandum tanyoe mak pernah salah. Tapi Nabi neupeugah, "Wa khairul khata'ina tawwabun," seuneugét-neugét ureuëng nyang peubuet buet salah, itulah manusia yang mau bertobat di sisi Allah, di sisi Allah. Nyang keujeuet mi ayah sekalian, peuet boh rahsia Allah Taala hantom pernah neupeudeuh bak geutanyoe. Yoh mantong neubi umu panyang lé Allah, beutatem taubat. "Ajilu bi sholati qablal fawat," Rasulullah neupeugah, "Wa ajilu bi taubati qablal mawat." Bersegerakanlah dengan sembahyang sebelum luput waktunya, dan bersegerakanlah dengan bertobat, beribadat kepada Allah Taala sebelum ajal kita menjemput di sisinya. Keempat mi. Keempat mi. Nyang keujeuet hana soe teupeue mak meutuwah ajal geutanyoe. Hana soe teupeue mi meutuwah tanyoe pajan tawoe bak Allah, rahsia Allah. Nyang keujeuet mak meutuwah beutatem kaza seumbahyang. Uroe malam tuwoe keu Tuhan, uroe malam ibadah hana, sabe tiep watée tuwoe keu Tuhan, pakon hai taulan hana meurasa watée ka maté, maté, maté. Peu kheueh hai rakan, geutanyoe Islam, geutanyoe Islam, beurayeuk saba, beurayeuk saba. Seandai jih malam nyoe geutanyoe maté, peu kheueh ka siam siksa nyang cukôp brat, peu ka sanggôp tarasa. Mari kheueh tanyoe bandum taubat bak Allah, tapeujiôh nyang geularang Rabbana. Nyoe mak nyang payah tayeue, ka ya mi? Nyang payah tayeue mak kon keu peunyakét corona uroe nyoe teungku. Nyang payah tayeue teungku nyang berbahagia, nyoe umu mantong panyang neubi lé Allah, seumbahyang nyang ka tinggai gohlom tapeurumpok kaza, dosa nyang cukôp le mak ayah sekalian, gohlom tateumeung taubat, nyan nyang beuyeu teungku mi. Nyang keujeuet mi ayah sekalian bak malam nyoe, mantong geubi keuseumpatan lé Allah. Alhamdulillah. Talakée doa mantong mi, beugeubi umu panyang lé Allah, seumbahyang akan ukeue bék lé tatinggai, nyang ka tinggai u likot beutatem ka hana deungoe lé mak ayah.